Pirthe KATV News kelang arat aphan kardom pajirlo, kardom, neli men Harsing Ronghang. Lalo kaike tame nelitum KATV News ahin pen nanglitum aphan preyek preyek lapen ahokpet abirta nangkevanpi ason nangthansi pini neli tame nanglitum aphan ahokpet abirta nangkevanpi puke lalo je, Dhansiri constituency keparlo apot mate Diphu rongsopi pen kachehelo, kilometer 10 ne amoi doji, Upper Dillaji, Bophong Hanse arong along non kikhibom arong asar Borsing Hanse alangli ningkan 6 arta leji dokdok, mate kelepo, ko jumpiklo ningkan 6 keleji aphan. Puvoiphit sitame alangli non lapu-an arta plengdet aphi sitame alangli sai kachitiki mate kaprek kaprek avarsai keklem tame alangli jakong tangkring lang, alangli jakong asa ta bob bilang. Lasi alangliphan nelitum KATV News ahin pen humri dam pen nangtum rat aphan nangpaklang pon-ikpo, lasi kadokave tame nang nangdun-iknon. Nangli arta ko-an dopo phu? Arta abang ke 90 bak dopo phu. Oh. Te la. Kalang ma. Te nangli lapu-an arta plengdet aphi ta kopusonsi sai choklem jakong kelonglo phu? Nam sok ti lo. Kalang. Nam si bang sok ti nangpibom, si choklem dunbom. Dunbom. Bang ateng amang choklem dunbomlo. Oh. Arnam si bang jakong nangpi si nangpi choklem chedam ta maju maya tikuk ta ya dam pleng le choklem, choklem chedam te chedam. Pini ason abang ke ari albidet si ning oi pik choklem choklem nak. Inglong ari ke choklem nak lo. Pini oi jin. Ta pu avi ai monit pusi. Pu nang pada pu su. Kenu bok lang cholo. Ya. Te bok terai la nangtum havar along nang pen akleng ta dolang ma phu? Ada lo di. Oh, labangso area along an pen ke nangsi akleng si lo. Lapu le ya. Te la Dillaji area malom pen nangli pen akibi atum ma nangli pen akibi atum sitame lason sai choklem un, nangli son sai choklem un atum sai dolang ma? Kom ko. Kalang ma. Un-elo di. Bang ini chini chia munya ke lake jakong ni thebompo bang jakong dobom mati lang. Tani pen pa ta ta bang ke keklem bang ke kom bom. Oh. Kintok pang tung nang ya. Oh. Ta nangli bang ke jakong bob bela. Ta nangli no ma he keklem nang. Ingtang kring pipilo kecho ke phu? Itu kecho jo lukhi lo ko. Oh. Lukhi tu si reng bomlo. Oh. Tahu te horin papa ok chupo, ok an chupo, lapulo jo. Ke. Lason ko. Tane phu la nanglitum arong along nangli kopi arpu si dolo? Ha? Nanglitum arong along nangli kopi arpu si dolo? Arpu ni ta bang aja, bang ateng lo. Richo lo. Angbura pachom sa lo. Alang di. Ne. Tena nanglitum ahavar aphan, nanglitum rong ro bisi aphan, nangli pen ko-an akerap dolo phu? Pu cherap bomlo. Cherap kecho bom si, suri bom. Keso ke-un-e ahin. Oh. Chok kecho phi ahin ta nangli ahin pensi rap bomlo ma phu? Cherap bomlo. Jakong orang nang kita cherap suri bom si, chok bomlo. Oh. Keso ne ta nelo, lang bom ne rat an. Aphu apok an ta ne lang bomlo, mesen bomlo. Matu dak pen, maju maju phun lo. Lalu alam thi ta lang si tang to lo ba. Te nang men koson lo phu? Men te, neke bor pi abang lo. Borsing Kangbura lo. Koson lo, klardak abang pachini tha phu? Ha? Nang men klardak abang pachini tha? Ne men he klardak lo ke. Koson lo? Kangbura Hanse li puta chok lo. Hanse Kangbura puta chok lo. Sing Kangbura puta chok lo. Ja ta chok lo. Te rat atum nangchini ke koson lo phu? Rat atum nangchini nangkok lo. Rat atum nangchini amen ke koson lo? Oh, nang men riso poisa barika atum dolo ke. Rat atum. Tane nangli korte do ma phu? Korte ta dolang. Oh, nangli korte ta lapuson nangli ason sai choklem un lang ma? Nangli pen akibi ma akleng lo? Akibi abang si un-e da, klem ma klem bom lo. Alang di? Kolom abang he. Oh, oh, oh. Alang nang akibi ma di. Klem ma si. Choklem kedang tang kring bom ma. Alang di. Te jun, jun di ta di ke. Oh, asap bak jun po. Te nangli chor. Klem po. Nangli chor la neli aphi ke dolang ma? Dolang. Ha. Lata sai choklem un pame lang ma? Ala, 60 bosor ke dolang. Alang di, nangli pen akibi la. Oh. Alang to.